تبدأ أنا أبدأ. ها؟ تبدأ ولا أنا أبدأ؟ ابدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن الله عز وجل من حكمته سبحانه وتعالى أن أرسل الرسل وأيدهم بالمعجزات وأنزل عليهم الكتب، فكان لكل نبي معجزة، والمعجزة هي الشيء الخارق للعادة التي تبين صدق هذا الرسول. فآية موسى هي العصا التي تلقف ما يأفكون، وذلك أن الآية أو المعجزة من الله عز وجل تكون من جنس ما اشتهر به الناس في ذلك الزمان. فقوم موسى اشتهروا بالسحر، فأنزل الله عز وجل على موسى وأيده بآية، فكانت العصا حقيقية. أما سحرهم فهو تخيل، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى، وهي لا تسعى في الحقيقة. أما عصا موسى فقد تحولت حقيقة، والساحر لا يقلب الحقائق. فهذه بلاستيك، لا يمكن للساحر أن يجعلها خشب، ولكن أنت قد تراها أنها خشب، ولكن هي ما زالت بلاستيك. فلما اشتهروا بالسحر جاء موسى بالعصا، فإذا هي تلقف ما يفعل. عصا حقيقية حية، أصبحت حية حقيقية. وقوم عيسى اشتهروا بالطب، فكانوا مشهورين بهذا الشيء وهو الطب. فجعل الله عز وجل آية عيسى أنه يحيي الموتى، ففاق عليهم فيما اشتهروا به. وآية النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي القرآن. وقد اشتهر العرب بماذا؟ بالفصاحة والبلاغة، حتى كان الشاعر يمكث سنة كاملة حتى ينظم أو يؤلف شعرا ويأتي به في سوق مجنة أو في سوق عكاظ، فيقول هذا. فاشتهروا في الفصاحة، فأتاهم الله آية النبي صلى الله عليه وسلم هي القرآن بلسان عربي مبين أي واضح. تحدى الله عز وجل به العرب، فلا يستطيعون أن يأتوا بآية ولا بسورة ولا ب10 آيات، وكلها هذه جاءت في كتاب الله عز وجل، فما يستطيعون. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فآية النبي صلى الله عليه وسلم هي القرآن. نعم.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asy-Syaikh Hafizahullah membuka muhadharahnya dengan khutbatul hajah sebagaimana yang biasa kita dengar. Kemudian setelahnya beliau Hafizahullah menyebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus para rasulnya alaihimus salatu wassalam dan menguatkan mereka dengan berbagai mukjizat, dan Allah turunkan kepada mereka kitab-kitab suci. Maka bagi setiap para nabi ada mukjizatnya masing-masing, dan mukjizat itu adalah perkara yang di luar batas kemampuan manusia biasa. Maka mukjizat adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tanda kebesaran Allah yang Allah turunkan kepada Nabi Musa alaihi salam adalah tongkat yang beliau punya, dan Allah tabaraka wa ta'ala menurunkan tanda kebesarannya kepada masing-masing nabi yang berupa mukjizat sesuai dengan apa yang masyhur di masa itu di kalangan kaumnya. Maka Nabi Musa alaihi salam yang masyhur di tengah-tengah kaum beliau adalah sihir. Maka Allah tabaraka wa ta'ala menurunkan kepada Nabi Musa alaihi salam tongkatnya dan mengokohkan beliau dengan hal tersebut. Maka tongkat Nabi Musa alaihi salam adalah sesuatu yang hakiki, sesuatu yang nyata, sedangkan sihir yang dilakukan oleh kaumnya adalah sesuatu yang bersifat khayal di dalam benak pikiran orang yang menyaksikannya. Sehingga tongkat Nabi Musa alaihi salam adalah sesuatu yang hakiki, nyata adanya, sedangkan para tukang sihir di masa beliau tidaklah dapat mengubah hakikat segala sesuatu, karena sihir mereka adalah sesuatu yang bersifat khayal. Maka mereka bisa membayangkan kepada manusia sesuatu terlihat seperti kayu, padahal hakikatnya tidaklah demikian. Sedangkan tongkat Nabi Musa alaihi salam adalah sesuatu yang hakiki, berubah secara hakikatnya dengan kuasa Allah tabaraka wa ta'ala. Maka tatkala yang masyhur di tengah kaum Nabi Musa alaihi salam adalah sihir, maka Allah tabaraka wa ta'ala memberikan mukjizat Nabi Musa berupa tongkat secara hakiki yang berubah menjadi ular. Dan ini adalah ular yang hakiki, bukan hanya sekedar sesuatu yang dalam khayalan manusia yang melihatnya. Demikian pula kaum dari Nabi Isa alaihi salam yang masyhur di tengah-tengah mereka adalah mengenai kedokteran atau medis. Maka Allah tabaraka wa ta'ala menjadikan tanda kebesaran Nabi Isa alaihi salam, yaitu dapat menghidupkan orang yang telah meninggal dunia. Sehingga Nabi Isa alaihi salam kemampuannya melampaui para ahli medis pada waktu itu. Sedangkan tanda kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran, karena bangsa Arab di masa itu dikenal dengan kefasihannya dan kalimat-kalimatnya yang luar biasa, al-balaghah. Bahkan ada di antara mereka seorang ahli syair yang dia
tinggal dalam setahun untuk hanya sekedar mengubah atau membuat bait-bait syair, kemudian dia menyampaikannya, memperdengarkannya di tengah-tengah pasar yang ada di kalangan mereka, pasar Majinnah atau Ukal yang dahulu terkenal di masa itu. Maka mereka dikenal dengan kefasihan dan juga kalimat-kalimat yang luar biasa. Maka Allah mendatangkan kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'anul Karim yang Allah turunkan dengan lisan Arab yang jelas, yang nyata, sehingga Allah tabaraka wa ta'ala menantang bangsa Arab untuk mendatangkan yang semisal dengan Al-Qur'anul Karim, dan ternyata mereka tidak mampu untuk menjawab tantangan Allah ini. Mereka bahkan tidak bisa mendatangkan satu ayat dan tidak pula satu surah, bahkan setengah surah yang bisa menyamai Al-Qur'anul Karim. Dan semua ini Allah sebutkan ada di dalam kitabnya yang suci, Al-Qur'anul Karim. Dan Allah mengatakan kalau seandainya Al-Quran itu datang dari sisi selain Allah, kalian akan melihat di dalamnya terdapat kontradiksi yang cukup banyak. Maka inilah mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Al-Quran. فالله عز وجل أنزل هذا القرآن بلسان عربي مبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا أي صيرناه قرآنا عربيا. كتاب أنزلناه إليك مبارك ماذا؟ ليدبروا آياته. هذا هو الحكمة من كونه عربي، لأن الأنبياء لم يكونوا عرب، فموسى عبري وغيرهم كانوا بعضهم لم يكونوا عرب، أما العرب فهم قليل من الأنبياء. فالله عز وجل أنزل هذا القرآن لنتدبر آياته ولنتعظ ولنعمل بها. فإن القرآن العظيم هو أساس العقائد، فيه جميع أنواع العقائد من الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وفيه من الوعيد، وفيه من الترغيب والترهيب، وفيه الأمر بمحاسن الأخلاق. ولما سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم قالت ماذا؟ كان خلقه ماذا؟ القرآن. كان خلقه القرآن. فالقرآن مليء بالأخلاق الحسنة، وأيضا فيه التحذير والابتعاد عن الأخلاق السيئة. نعم. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an ini dengan lisan Arab yang nyata. Disebutkan di dalam Al-Qur'an, sungguhnya kami telah menjadikan Al-Qur'an ini berupa dalam bentuk bahasa Arab. Maksudnya Allah jadikan Al-Qur'an berbahasa Arab. Dan juga Allah mengatakan Allah menurunkan kepadamu sebuah kitab suci yang diberkahi, agar mereka mau memikirkan tentang
ayat-ayatnya. Maka inilah hikmah dari diturunkannya Al-Quranul Karim. Para nabi alaihimus salatu wassalam, mereka bukanlah, atau kebanyakannya bukanlah orang-orang Arab seperti Nabi Musa alaihissalam dan yang selainnya. Sedikit di antara para nabi yang berbangsa Arab. Maka Allah tabaraka wa ta'ala menurunkan Al-Quranul Karim dalam bahasa Arab agar kita bisa menerima ayat-ayatnya, kita mengambil peringatan yang ada di dalamnya, dan juga bisa mengamalkannya. Al-Quran adalah pondasi dari setiap perkara-perkara akidah. Di dalamnya terdapat tentang keimanan kepada Allah, keimanan kepada para malaikatnya, keimanan kepada kitab-kitab suci, keimanan kepada para rasul, keimanan kepada hari akhir, dan yang selainnya. Juga terdapat ancaman-ancaman Allah serta janji-janjinya, mengandung perkara-perkara yang membawa rasa takut dan perkara-perkara yang memberikan motivasi untuk kebaikan. Juga mengandung tentang akhlak-akhlak yang mulia. Tatkala Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka beliau menyatakan akhlaknya adalah Al-Quran. Maka Al-Quran juga mengandung perkara-perkara akhlak yang baik, yang terpuji, juga mengandung peringatan dari akhlak-akhlak yang buruk. مما أنزل الله عز وجل في كتابه هو ما هو عنوان محاضرتنا، وهي سورة الحجرات. سورة الحجرات، وسميت هذه السورة بالحجرات نسبة إلى حجرات النبي صلى الله عليه وسلم أو غرف أزواجه، فقد كانت بجوار المسجد، وهي سورة مدنية نزلت في المدينة. وغالب السور التي تكون مدنية غالبا ما يكون فيها الأحكام، والسور المكية هي غالبا يكون فيها العقائد. فمما أنزل الله عز وجل قلنا سورة الحجرات، وفيها من المسائل والأخلاق والعقائد الكثير. وابتدأها الله عز وجل بقوله: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، أي لا تتقدموا على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولا بد أن تكون وقافا عند كتاب الله، لا تتقدم عليه، ففيه تعظيم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وعدم تعدي هذه السنة بإحداث في الدين ما لم يأذن به الله ولا رسوله. ففي هذه الآية الحث على التمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، والتحذير، لأنه قال هنا نهي لا تقدموا، والتحذير من البدعة، لأن البدعة تقدم على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فالبدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والبدعة إحداث جديد في دين الله، أو اتباع شيء محدث. وكل هذان الوجهان جاءت به السنة. فالإحداث الجديد
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا فهو رد. من أحدث في أمرنا يعني أتى بشيء جديد فهو رد أي مردود عليه. والوجه الثاني قال ما يكون بالاتباع، يقول لك أنا ما أحدثت هذه البدعة وإنما رأيت الشيخ الفلاني والشيخ العلاني وصاحب الطريقة وصاحب. نقول الرواية الأخرى ترد عليك: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، فهو شامل إن كنت أحدثته أو جئت به من قول آخر، من قول رجل آخر. فالآية الأولى فيها ماذا؟ تعظيم سنة النبي صلى الله عليه وسلم والحذر من البدعة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي، أي عليكم بطريقتي. نعم. Kemudian beliau mengatakan termasuk yang Allah turunkan di dalam kitab sucinya adalah judul dari ceramah kita pada hari ini, pada malam ini, yaitu mengenai surah Al-Hujurat. Dinamakan surat ini dengan surat Al-Hujurat adalah nisbah kepada kamar-kamar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya adalah kamar-kamar dari istri-istri beliau alaihi salatu wassalam yang dahulu berada di sekitar atau berdampingan dengan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan surat ini merupakan surat yang diturunkan di kota Madinah atau yang diistilahkan dengan surah Madaniyah. Dan mayoritas dari surat yang diturunkan di kota Madinah mengandung tentang hukum-hukum. Sementara surat Makkiyah yang diturunkan di kota Mekah umumnya mengandung perkara-perkara akidah. Dan surat Al-Hujurat yang Allah turunkan di dalamnya terkandung berbagai macam masalah, perkara-perkara akhlak, perkara-perkara akidah, dan masalah-masalah lain yang cukup banyak. Pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mengedepankan sesuatu di hadapan Allah dan Rasul-Nya. Maksudnya, janganlah kalian mengedepankan sesuatu melebihi kitabullah dan juga sunnah nabinya sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya kalian berhenti pada posisi yang sesuai dengan kitabullah dan juga sunnah rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam ayat ini terkandung pengagungan terhadap sunnah beliau alaihi salatu wassalam dan tidak melampaui daripada sunnah beliau dengan perkara-perkara baru yang dibuat-buat di dalam agama yang tidak diizinkan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka ayat ini mengandung motivasi untuk selalu mengikuti sunnah dan peringatan untuk menjauhi perkara bid'ah, karena perkara bid'ah berarti mendahulukan sesuatu di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau mengatakan bahwasanya setiap perkara baru itu adalah bid'ah, dan setiap yang bid'ah tempatnya berada di dalam api neraka Allah. Maka bid'ah itu adalah membuat perkara-perkara baru di dalam agama Allah, dan atau mengikuti
sesuatu yang baru di dalam agama. Telah datang di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai makna yang pertama. Beliau menyatakan, barang siapa yang membuat perkara baru di dalam agama, di dalam urusan kami, maka perkara tersebut ditolak kepada pelakunya. Sedangkan makna yang kedua, mengikuti perkara baru yang dibuat-buat, mungkin seseorang akan mengatakan bahwasanya aku tidak melakukan sesuatu yang baru di dalam agama. Hanya saja aku melihat fulan atau syekh tertentu dari tokoh agama sehingga aku mengikutinya dan aku melakukannya. Maka datang riwayat lain di dalam hadis, di dalam sunnah, sabda beliau alaihi salatu wassalam, barang siapa yang mengamalkan sebuah amalan yang tidak ada padanya perintah kami, maka amalan tersebut tertolak. Maka riwayat ini mencakup makna yang pertama bagi orang yang membuat perkara baru dalam agama, dan makna yang kedua yaitu orang yang mengikuti orang lain di dalam melakukan perkara baru tersebut. Maka ayat ini mengandung pengagungan terhadap sunnah dan peringatan untuk menjauhi bid'ah. Beliau sallallahu alaihi wasallam menyatakan, hendaklah kalian berpegang dengan sunnahku dan sunnah para khulafa ar-rasyidin. Maksudnya, hendaklah kalian berjalan di atas metodologi agama yang aku bawa. ومما جاء في سورة الحجرات قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ابتدأ الله عز وجل كما ابتدأ الآية التي ذكرناها قبل بيا أيها الذين آمنوا. قال ابن مسعود: إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا فرع لها سمعك، يعني انتبه، فإما خير تؤمر به وإما شر تنهى عنه. فإذا بدأت الآية بيا أيها الذين آمنوا فانتبه. قال: إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. الفاسق هو مرتكب الكبيرة أو المصر على صغيرة، والكبيرة هو ما توعد الله به صاحبها بالوعيد أو بالنار أو بالعذاب، فهذه كبيرة كبائر الذنوب. أو الإصرار على صغيرة وهي ما لم يتوعد بها ولكنه مصر عليها. وهذا الفاسق يسمونه العلماء الفاسق الملي، وهو المؤمن بإيمانه الفاسق بكبيرته. هذا الفاسق إذا جاءنا بخبر فيجب علينا ماذا؟ أن نتثبت، كما جاء في قراءة: فتثبتوا. لا بد أن نتحقق من الخبر. لماذا؟ حتى لا نظلم القوم الآخرين، أن تصيبوا قوما بجهالة أي بالاعتداء عليه أو بالظلم. فهنا يستفاد من هذا خلق عظيم، وهو التثبت في خبر الفاسق. فإن لم يكن فاسقا، مفهوم هذه الآية، إن لم يكن فاسقا وكان ثقة فإنه يقبل ماذا؟ يقبل خبره. هذا مفهوم يسمونه العلماء مفهوم مخالفة. نعم. Kemudian beliau mengatakan, termasuk yang datang di dalam surat Al-Hujurat, yaitu firman Allah Subhanahu wa ta'ala: wahai orang-orang yang beriman,
apabila datang kepada kalian seorang fasik membawa berita, maka hendaklah kalian mencari kebenarannya, melakukan konfirmasi atas kebenarannya, sehingga kalian tidak menimpakan kepada suatu kaum dengan sebab kejahilan, sehingga kalian akan menyesal atas perbuatan kalian tersebut. Di sini Allah tabaraka wa taala memulai sebagaimana Allah mulai pada ayat yang pertama dengan firman-Nya, wahai orang-orang yang beriman. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an mengatakan, apabila engkau mendengar panggilan Allah, wahai orang-orang yang beriman, maka hendaknya engkau mencurahkan seluruh pendengaranmu kepadanya, karena niscaya hal tersebut mengandung perintah kepada kebaikan atau larangan daripada keburukan. Di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, apabila datang kepadamu seorang yang fasik. Orang yang fasik yaitu orang yang melakukan dosa besar atau yang terus-menerus di dalam melakukan dosa yang kecil. Dan dosa besar itu adalah sebuah perkara yang mengandung ancaman dari Allah tabaraka wa taala, atau diancam dengan api neraka, atau diancam dengan azab Allah. Sedangkan dosa yang kecil, apabila dia terus-menerus di dalamnya, maka ini bisa membuat orang tersebut dinamai dengan fasik. Dan kefasikan di sini adalah kefasikan yang diistilahkan dengan al-fasiqul milli, orang fasik yang masih berada di dalam agama Islam. Maka orang fasik ini dianggap sebagai mukmin karena keimanannya, namun dinyatakan fasik karena dosa besar yang diperbuatnya. Maka apabila seorang yang fasik datang membawa sebuah berita, perintah Allah di dalam ayat ini hendaknya kita melakukan cross check akan kebenarannya. Dalam bacaan lain dengan kalimat fatathabbatu, artinya hendaklah kalian melakukan cross check akan kebenarannya. Dan ini dengan tujuan agar kita tidak menzalimi pihak yang lain dengan sebab berita tersebut, sehingga ayat ini menghindarkan kita daripada perbuatan kezaliman dengan melakukan cross check akan kebenaran berita yang disampaikan yang sumbernya adalah seorang yang fasik. Maka mafhum dari ayat tersebut, apabila berita itu datang dari seorang yang terpercaya, seorang yang dikatakan thiqah, maka beritanya diterima. Dan para ulama menamai mafhum ini dengan mafhumul mukhalafah. نعم. قال الله عز وجل: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة. وهذه فيها فائدة عقدية، فيها فائدة عقدية، وهو منهج أهل السنة، منهج أهل السنة في مرتكب الكبيرة، منهج أهل السنة في مرتكب الكبيرة، وهو أنه لا يزال ماذا؟ مؤمنا، لا يزال مؤمنا. فإن الطائفتان اقتتلا، والقتل من كبائر الذنوب. ثم قال الله عز وجل بعد ذلك: إنما المؤمنون إخوة، ناداهم سماهم الله عز وجل مؤمنين،
فدل على أن مرتكب الكبيرة لا يخرج من الملة. مرتكب الكبيرة لا يخرج من الملة، خلافا لمن؟ للخوارج. خلافا للخوارج الذين قاتلهم علي بن أبي طالب، الذين يرون أن مرتكب الكبيرة ماذا؟ كافر بالله. وممن يرى هذا القول مؤخرا هو جماعة داعش وجماعة النصرة، فإنهم ماذا؟ يكفرون فاعل الكبيرة، فيكفرون الحاكم ثم يكفرون من يرضى بحكم الحاكم، وثم يكفرون من المجتمع كاملا، فيرون أنهم هم المسلمون أنهم هم المسلمين، وما عداهم ماذا؟ كافرون. وهذا مزلق خطير قد ضل فيه كثير من الناس، ولم يضبطوا منهج أهل السنة في هذه المسألة. القتل كبيرة من كبائر الذنوب، وقال بعدها الله عز وجل إنما المؤمنون إخوة، فدل على أنهم لم يخرجوا من دائرة الإيمان. نعم. نؤذن بعدين ونقيم على طول. إذا خلصنا نؤذن ونقيم. Kemudian beliau mengatakan, Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, apabila ada dua kelompok yang saling berperang dari kalangan kaum mukminin, maka damaikanlah di antara keduanya. Apabila salah satu dari keduanya berbuat melampaui batas atas pihak yang lain, maka Allah tabaraka wa ta'ala perintahkan untuk memerangi pihak yang melakukan sikap yang melampaui batas. Dan kemudian Allah perintahkan untuk berbuat keadilan, karena sungguhnya Allah tabaraka wa ta'ala menyukai orang-orang yang berbuat keadilan tersebut. Selanjutnya Allah mengatakan di dalam ayat berikutnya, hanya saja kaum mukminin adalah bersaudara. Maka pada ayat-ayat yang di atas terkandung pelajaran mengenai perkara akidah yang merupakan manhaj dari ahli sunnati wal jamaah terkait dengan para pelaku dosa-dosa besar, bahwasanya para pelaku dosa-dosa besar senantiasa dianggap sebagai mukmin. Allah mengatakan, apabila ada dua golongan dari kalangan mukminin, mereka saling berperang, maka pembunuhan yang terjadi di dalam peperangan tersebut merupakan perbuatan dosa besar. Namun Allah tabaraka wa ta'ala menyatakan di ayat berikutnya, innamal mu'minuna ikhwah, sungguhnya kaum mukminin adalah bersaudara. Maka ini menunjukkan bahwa pelaku dosa besar tidaklah keluar dari keislamannya, berbeda dengan akidah orang-orang Khawarij yang telah diperangi oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Al-Khawarij menganggap bahwa para pelaku dosa besar adalah orang-orang yang kafir terhadap Allah tabaraka wa ta'ala. Termasuk yang berpendapat, berkeyakinan seperti ini pada hari ini adalah kelompok yang dikenal dengan Jamaat Daesh atau Jamaat Nusrah. Mereka itu mengkafirkan para penguasa dan mengkafirkan pula orang-orang
yang ridha terhadap hukum penguasa tersebut. Bahkan mereka mengkafirkan masyarakat kaum muslimin secara total. Mereka hanya menganggap bahwa diri merekalah yang muslim, sedangkan yang selain mereka adalah orang-orang kafir. Ini adalah keyakinan yang sangat bahaya, keyakinan yang telah tergelincir di dalamnya kebanyakan dari kalangan manusia. Dan ayat ini membuktikan tentang kebenaran dari manhaj ahli sunnati wal jamaah, bahwasanya pembunuhan merupakan dosa besar. Hanya saja Allah tabaraka wa ta'ala masih menyatakan kepada pelakunya bahwa mereka adalah kaum mukminin yang saling bersaudara. Maka para pelaku dosa besar tidaklah dinyatakan keluar dari keimanan. ثم ذكر الله عز وجل بعض المنهيات والأصل في النهي هو التحريم. إذا جاء النهي فالأصل فيه التحريم. وبعض هذه المنهيات من كبائر الذنوب. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم. هنا الله عز وجل نهى عن ماذا؟ عن السخرية، وهي النقص والعيب. والنقص هي النقص والعيب في الآخرين واحتقار الآخرين، فهذا خلق ذميم نهى الله عز وجل عنه، لأنك لا تعلم. هذه العلة، قال عسى أن يكونوا خيرا منهم. أنت تحقره، أنت تستحقره، وهو عند الله أفضل منك. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا؟ إنما تنصرون بماذا؟ بضعفائكم. إنما تنصرون بضعفائكم، بدعائهم وصلاتهم وإخلاصهم. هذا الذي أنت تستحقره أفضل عند الله منك، ولهذا قال عسى أن يكونوا خيرا منهم عند الله. قال ولا تلمزوا أنفسكم، أي لا يلمز بعضكم بعضا. فأنفسكم هنا بعضكم بعضا، كما قال الله عز وجل في سورة البقرة: فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير عند بارئكم. يعني مو تقتل نفسك، يقتل بعضكم بعضا، يقتل بعضكم بعضا. ولا تلمزوا أنفسكم أي لا يلمز بعضكم بعضا، وليس معناه أنك تلمز نفسك، وإنما يلمز بعضكم بعضا. والله عز وجل يقول: ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة، يهمز الناس في غيابهم ويلمزهم في حضورهم. الذين يلمزون الهمزة اللمزة هم الذين يتكلمون على الناس في غيبتهم وفي حضورهم، يلمز الناس في حضورهم. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تجسسوا، ولا تجسسوا. نهى الله عز وجل عن التجسس، ولو كان من باب إنكار المنكر، فإنه لا يجوز التجسس على المسلمين، ولا يجوز تتبع عورات المسلمين، ولا يعني لأي عذر كان، حتى لإنكار المنكر لا يجوز، كما ذكر ذلك الإمام محمد بن عبد الوهاب. وأيضا مما نهى الله عنه عز وجل عنه، قال: ولا يغتب بعضكم بعضا. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟
قال ذكرك أخاك بما يكره، فبمجرد أنه يكره هذا الشيء فأنت اغتبته، فإن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته، أي كذبت عليه بهتانا وزورا، وهو من كبائر الذنوب. فقد شبهه الله عز وجل بشيء يعني فظيع وبشع: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ لا يحب أحد هذا، فهو هذا شيء شنيع. وجاء في بعض الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما سمع أناسا يغتابون بعض قال: تنخللا، يعني اجعلوا ماذا في النخال هذا الذي يخرج ما بين الأسنان، لأنهما أكلا لحم أخيهما ميتا. فهذه مجموعة من المنهيات: السخرية والهمز واللمز والتجسس والغيبة، هذه كلها نهى الله عنها. والجامع في هذا أنها ماذا؟ تفسد المودة بين المسلمين. نعم. أعانك الله. Kemudian beliau mengatakan, membawakan firman Allah Tabaraka wa Ta'ala, kata beliau, Allah Tabaraka wa Ta'ala selanjutnya menyebutkan sebagian perkara-perkara yang dilarang, dan hukum asal dari setiap larangan adalah keharamannya. Dan sebagian dari larangan-larangan ini merupakan termasuk dari dosa-dosa besar. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, janganlah satu kaum merendahkan kaum yang lainnya, dan barangkali yang direndahkan itu lebih baik daripada yang merendahkan. Dan tidak pula kaum wanita merendahkan kaum wanita yang lainnya, barangkali yang direndahkan lebih baik daripada yang merendahkannya. Dan janganlah kalian saling menghinakan di antara kalian. Allah Tabaraka wa Ta'ala melarang untuk melakukan sikap merendahkan yang lain, dan juga perbuatan ini, merendahkan yang lain, merupakan akhlak yang tercela, karena engkau tidak pernah tahu bahwasanya pihak yang direndahkan bisa jadi lebih mulia daripada yang merendahkannya. Engkau merendahkan seseorang, bisa jadi yang direndahkan itu adalah orang yang tinggi kedudukannya di sisi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, hanya saja kalian ditolong dan diberi rezeki oleh Allah dengan sebab orang-orang yang lemah di antara kalian. Orang-orang yang lemah, sumber datangnya pertolongan Allah karena doa mereka, karena amalan mereka, karena keikhlasan mereka. Karena itulah kita dilarang untuk merendahkan, melecehkan antara sebagian yang satu dengan sebagian yang lain. Dan di dalam ayat telah disebutkan alasannya, bahwa barangkali yang direndahkan itu lebih baik daripada yang merendahkannya. Dan janganlah kalian menghinakan antara sebagian kalian kepada sebahagian yang lain. Datang di dalam surat Al-Baqarah, Allah menyatakan, maka bunuhlah diri-diri kalian, karena yang demikian itu lebih baik
di sisi pencipta kalian. Maksud dari ayat ini bahwa sebahagiannya melakukan kepada sebahagian yang lain. Maka larangan di dalam ayat wala talmizu anfusakum, janganlah kalian menghinakan diri kalian, maksudnya sebahagian kalian melakukan hal itu kepada sebahagian yang lain. Di dalam ayat yang lain Allah mengatakan celakalah bagi setiap orang yang menghina atau melecehkan kepada yang lainnya. Wailul likulli humazatil lumazah, yaitu orang-orang yang melecehkan kepada yang lain baik di waktu mereka tidak ada di hadapannya atau berada di hadapannya. Maksud dari ayat tadi, mereka membicarakan manusia yang lain ketika baik mereka tidak ada di hadapannya atau mereka ada di hadapannya. Juga Allah menyatakan dalam lanjutan ayat, hendaklah kalian jangan saling menggelari dengan gelaran-gelaran yang buruk dan tidak pula saling bertajassus, yaitu melakukan pengintaian untuk mencari aib. Dan perbuatan ini adalah perbuatan yang merupakan perkara mungkar dan dosa besar. Perbuatan tajassus, mengintai keaiban atau kejelekan orang lain, tetaplah perkara yang dilarang walaupun tujuannya adalah melakukan nahi mungkar, mencegah kemungkaran. Karena yang demikian itu tidaklah membuat perbuatan mengintai kejelekan orang lain menjadi benar. Maka tidak boleh untuk melakukannya, sebagaimana yang datang di dalam riwayat bahwa tidak boleh untuk mencari-cari aurat sesama kaum muslimin. Oleh karena itu, ini adalah perbuatan yang dilarang. Kemudian dalam lanjutan ayat dikatakan, janganlah sebahagian kalian menghibahi sebahagian yang lain. Ghibah itu adalah engkau menyebutkan tentang saudaramu dengan sesuatu yang dia tidak suka. Apabila yang engkau sebutkan itu adalah benar, maka berarti engkau telah menghibahinya. Dan apabila yang engkau sebutkan itu tidak benar, maka berarti engkau telah berbuat dusta kepadanya. Dan ini termasuk daripada dosa-dosa yang besar. Allah tabaraka wa ta'ala menyamakan perbuatan ghibah seperti seseorang yang memakan daging saudaranya dalam keadaan saudaranya telah meninggal, atau memakan bangkai daging saudaranya. Padahal hal ini adalah perkara yang kalian tidak menyukainya. Maka oleh karena itu, perbuatan ghibah adalah perbuatan yang dilarang antara sebahagian kaum muslimin kepada sebahagian yang lain. Kemudian Allah tabaraka wa ta'ala melarang dari perbuatan menghina, mencela, merendahkan, mengintai-intai kejelekan orang lain. Demikian pula berbuat ghibah, sebagaimana yang telah disebutkan di dalam ayat-ayat yang sebelumnya. Ini karena ada satu unsur kesamaan, yaitu bahwa yang demikian akan menghancurkan rasa kasih sayang di antara kaum muslimin. أيضا أنا نسيت قول ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، وهذا فيه النهي عن اللقب. فاللقب هذا يطلق على ماذا؟ على الإساءة للناس. فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التنابز بالألقاب، يعني تقول على هذا الأعرج، الأعور، فهذا لا يجوز إلا إذا كان للتعريف.
وأيضا مما نسيت قال الآية التي بعد يا الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، وهو النهي عن إساءة الظن بالآخرين. ولعلنا على عجالة نذكر آخر فائدة. قال الله عز وجل يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الله عز وجل خلقنا شعوبا وخلقنا قبائل لنتعارف، ثم قال إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فالفضل كل الفضل عند الله عز وجل هو للتقوى، فمن كان أتقى كان أكرم عند الله عز وجل. وبهذا يتبين لنا هو النهي عن التعصب، النهي عن التعصب والحمية، كما قال الله عز وجل إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية. والتعصب منبوذ، فالعصبية للقبيلة والعصبية للبلاد والعصبية للرؤساء، هذا كله مما نهى عنه الشارع ومما أفتى به العلماء. فلا انتماء لا لبلد، ما نقول لا ننتمي للبلد ولا لعرق ولا قبيلة، ننتمي لماذا؟ للدين، ننتمي للدين، لقول الله عز وجل إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وهذا ما ذكره العلماء الشيخ صالح الفوزان والشيخ محمد بن صالح العثيمين، قالوا أن الانتماء الحقيقي يكون الانتماء للدين، فتقرب من هو صاحب الدين، من هو صاحب الدين. وبهذا نختم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kemudian beliau mengatakan, aku lupa sesuatu dari penjelasan tadi, yaitu firman Allah Tabaraka wa Ta'ala yang menyatakan janganlah kalian saling melemparkan gelar di antara kalian. Di sini Allah Tabaraka wa Ta'ala melarang kaum muslimin dari saling menggelari yang lain dengan gelar-gelar yang tidak baik, dan menggelari sesuatu adalah perbuatan buruk kepada manusia. Menggelari manusia dengan sesuatu yang buruk, semacam seorang mengatakan fulan pincang, atau dengan gelar-gelar yang lain, yang tentunya ini adalah sesuatu yang buruk, kecuali apabila tujuannya untuk memberitahu tentang kondisi orang tersebut, atau yang diistilahkan dengan at-ta'rif. Demikian pula larangan Allah Tabaraka wa Ta'ala untuk tidak mengikuti kebanyakan dari prasangka-prasangka. Ini adalah larangan untuk mempunyai buruk sangka kepada yang lainnya di antara kaum muslimin. Dan karena waktu yang tergesa-gesa, kata beliau bahwasanya di dalam lanjutan ayat beliau mengatakan Allah Tabaraka wa Ta'ala memanggil segenap manusia, bahwasanya Allah telah menciptakan mereka baik dari kalangan lelaki ataupun wanita, juga menjadikan mereka berbangsa-bangsa dan berqabilah-qabilah agar mereka saling mengenal. Namun yang paling mulia di antara mereka adalah yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini Allah menjadikan manusia berqabilah-qabilah, berbangsa-bangsa, untuk mereka saling mengenal di antara mereka.
Namun Allah menyatakan bahwa yang paling mulia adalah yang paling bertakwa di antara kalian. Maka kemuliaan yang sesungguhnya di sisi Allah adalah dengan bertakwa kepadanya. Maka barang siapa yang paling takwa, maka dialah yang paling mulia di sisi Allah tabaraka wa ta'ala. Maka ayat ini juga menjelaskan kepada kita larangan untuk bersikap fanatik. Apakah fanatik kepada qabilah atau fanatik kepada sebuah negeri atau fanatik kepada pemimpin dan yang lainnya. Karena Allah mengistilahkan hal tersebut sebagai hamiyah, sebagai kefanatikan yang tercela, yang Allah telah menjadikannya di dalam hati orang-orang yang kafir, dan Allah namakan itu sebagai kefanatikan jahiliyah. Maka semua kefanatikan terhadap kabilah, terhadap sebuah negeri, atau terhadap pemimpin, atau terhadap yang lainnya adalah perkara yang dilarang di dalam syariat kita. Maka tidak boleh kita menyandarkan diri kepada sesuatu kecuali kepada agama yang mulia ini, sesuai dengan firman Allah tabaraka wa ta'ala yang menyatakan bahwa yang paling mulia di antara kalian adalah yang paling bertakwa. Syekh bin Utsaimin, demikian pula Syekh Saleh Al-Fauzan menyatakan bahwa sesungguhnya penyandaran diri yang benar adalah penyandaran diri kepada agama Allah tabaraka wa ta'ala. Maka hendaknya setiap muslim berusaha mendekatkan dirinya kepada agama dan kepada orang-orang yang mempunyai agama yang baik. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يتبع القول فيتبع أحسنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يؤذن ويقيم الصلاة مباشرة. Baik, beliau telah menutupnya. Semoga Allah menjadikan kita termasuk dari orang-orang yang mengikuti ucapan yang terbaik. Semoga Allah melimpahkan salawatnya kepada Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian beliau menutupnya, kita dengarkan azan setelah ini, kemudian kita salat. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.